Evet, Aybastı Perşembe Yaylası. Çiftçi kardeş şu anda yaylaya doğru gidiyoruz. Aşk peşinde koşa koşa yoruldum. Hoşça kal sevdim, benden bu kadar. Aşk peşinde koşa koşa yoruldum. Hoşça kal sevdim, benden. Güzel Perşembe Yaylası. Perşembe günlerden. Üzülüşte aradım, saçta aradım. Evet, şöylece videomuza devam ediyoruz. Güzel yaylamız. Maskemizi takalım. Maşallah bayağı kalabalık. Gitgide yaylamız gelişiyor. Evet. Yeşil fındığımız da var. Yeşil fındık satışı. Furkan da koyunu kesiyor. Koyun kese de Evet. Yeşil mısır. Tezgahlar. Pazarda her şey var. Gördüğünüz gibi buranın bugün pazarı. Evet. Ballar, tereyağlar. Yok. Evet. Şükrü de satıcılık yapıyor. Gözükmüyorsun ki orada la. Evet, bunlar da it burnu pekmezleri. Gördüğünüz gibi doğal ev yapımı diyor. Kuşburnu marmelatı diyor. Ballar var. Mehmet abi hayırlı işler. Evet, közde mısır pişiriyor. Gel buraya gel. Gördüğünüz gibi et ocaklarımız var. Evet, tırlım.
Evet, bu da ciğer kebabı. Meşhur. Evet, yumurtalar, mantarlar, peynirler, ceviz bile var. Tuhafiye pazarı var. Şalvar var mı? Yok yok. Bunlar da bizim komşularımız. Hayırlı pazarlar. Canlı yayın yapıyor. Bir damla bir şey yok. Bir damla ne bir başkası. 2,5. Evet, mısırcımız var. Yeşil fındığımız var. Hayırlı işler. Topluyor mu? Evet, güzel yaylamızda her şey var. Evet. Açıcı kız. Kendim yapsam doğru diyorum bak. Ha burada oturup kendim görsem tamam. Evet. Peynirlerimiz var. Yuvarlar var. Bizim de yuvarlak mı? Bunlar da hediyelik. Bir tane olacak değil mi? Evet. Evet. Videomuzu burada bitireceğim. Şöyle çekeyim.